Хамӑр ҫӗр ҫинче. Евгений Емельяновӑн куравӗ шӑпах ҫапла ятлӑ. Ӑна вӑл Республика кунне халалланӑ. Ӳнерҫӗн ӗҫӗсене Раҫҫейре пӗлмен ҫын ҫук темелле. Вӗсенчен Мускаври Третьяков галерейинче тата Питӗрти саккун йышӑнакан пуху ҫуртӗнче курав та йӗркеленӗ. Евгений Юрьевич истори картинисене ӳкерме юратать. Александр Невский унӑн пултарулӑхӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсенче Александр Ярославич шурӑ урхамахпа вӗҫтерет. Чӗлхесӗр янавар шурӑ тӗслӗ пулни ахаль мар. Вӑл тӑшмана парӑнтарнине, тӗрӗслӗх ҫӗнтерессине пӗлтерет. Евгений Емельянов картининче ҫар пуҫлӑхӗ мар, пурнӑҫ курнӑ паттӑр салтак евӗр курӑнать Александр Невский. Вӑл православи тӗнне хӳтӗленӗ. Пӑр ҫинчи ҫапӑҫура Ливон орден ҫарне ҫӗнтернӗ. Ку ҫапӑҫӑва халалласа Евгений Емельянов панорама та ӳкернӗ. Куравпа Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева та паллашрӗ. Ку ӗҫсем пире хӑват параҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫапла картинсем питӗ кирлӗ, палӑртрӗ вӑл. Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырӗ.